że chazoczkiem, kery się narodzią z jajca. Nie pytajcie, jak to jest mygliś. Kuli tego i że zaraz mamy Wielkonoc. Psiki, co żech sam, co by ci podarować fajny gyszynk. Ale słyszą, że nie chcesz. No to ida. Czyż, bis bald, patrzcie tam jako, czymcie się z Panem Bogiem. Gorzej mi. Taki zajączek wielkanocny to wbrew pozorom jest nielichy problem. Słuchajcie, moi drodzy, witam was serdecznie. Nie mogłem się tą zagwozdką, która pojawiła się kilka dni temu w moim życiu, z wami nie podzielić. Wiemy już, o czym zresztą robiłem obszerny materiał, że kiedy przychodzi do świąt Bożego Narodzenia, zależnie od regionu, w którym żyjemy, jesteśmy obdarowywani tymi prezentami, podarkami przez różnorakie byty. Na Górnym Śląsku podarki przynosi nam Dzieciątko, w Wielkopolsce mają Gwiazdora, kaś tam jeszcze jest Święty Mikołaj, Gwiazdka, Aniołek, Dziadek Mróz. To chyba w Łagrze w Związku Radzieckim. Opieka społeczna, no to może akurat. No a jak to jest, moi drodzy, ze świętami Zmartwychwstania Pańskiego, czyli z Wielką Nocą? Otóż parę dni temu przy livestreamie na żywo na moim kanale Twitch TV zapytałem widzów, co jedzą przy Wielkanocy, które święta wolą, czy Boże Narodzenie, czy Wielkanoc może i czym się obdarowywują. I ku mojemu zaskoczeniu bardzo wielu ludzi nie zna obyczaju obdarowywania się podarkami na Wielkanoc, co było dla mnie niemałym szokiem. Bo u nas, tak samo jak na Boże Narodzenie podarki przynosi Dzieciątko, to na Wielkanoc podarki przynosi zajączek. Często ciężej to zrobić w mieście, ale gdzieś na przykład na wsiach, czy też na obrzeżach miasta, jak ktoś ma jakiś dom, to te podarki były jakoś chowane, tak, że ten zajączek je pochował, potem dzieci musiały ich szukać. I z tego, co ja pamiętam za dziecka, te podarki od tego zajączka były od tego dzieciątka troszkę skromniejsze, tak mam wrażenie, ale były. A okazuje się, że w wielu rejonach Polski w ogóle zwyczaj obdarowania się podarkami na zajączka przy Wielkiej Nocy jest nieznany. No i z tego, co udało mi się wyczytać, to zajączek i prezenty na niego jest to zwyczaj, który przyszedł od Niemców. Niemcy. Wydaje mi się, że nie jest to szczególna egzotyka, bo na Górnym Śląsku, tak jak i ogólnie na ziemiach zachodnich, czy to jest nasz teren, czy to jest Wielkopolska, Pomorze, to trochę tych zwyczajów, choćby szkolna tyta na pójście do szkoły, jest zaczerpnięte od Niemców, którzy tu już siłą rzeczy od dawien dawna, bo już od średniowiecza byli. Także tu oddaję głos wam i powiedzcie mi, czy przy Wielkiej Nocy istnieje u was zwyczaj obdarowywania się właśnie podarkami od zajączka. Czy są one tak bogate jak te bożonarodzeniowe? Może mniej? Może tylko są to jakieś symbolicznie, na przykład słodycze? I przy okazji najlepiej jakbyście napisali, gdzie mieszkacie, bo wtedy to da jakiś taki mi pogląd na to, czy faktycznie jest to zwyczaj zakorzeniony raczej na Górnym Śląsku i tych, powiedzmy, byłych ziemiach niemieckich, czy znany jest też gdzie indziej. No i również ważne pytanie, co państwo lubią przy Wielkiej Nocy spożywać? Ja wam powiem, że takim moim... To są święta ogólnie, myślę, każdemu się tak kojarzą, mocno kiełbasiano-jajcane. Ogólnie mięsno-jajcane, powiedziałbym. W przeciwieństwie do oczywiście postnej wieczerzy wigilijnej. I takim moim chyba ulubionym daniem z dzieciństwa, przy którego tworzeniu ja uczestniczyłem, były takie pieczone, wielkie pasztety. Była taka fleischmaszyna się przykręcało do stołu, się cisło mięso, fajne różne gatunki, kręciło, te mięso się mieliło do miednicy, potem babcia to zaprawiała, tam gałką muszkatałową, pieprz, sól, to się wszystko mięciło i piekło w takich brytwannach, było świkło, takie pyszne, muszę się kiedyś zrobić. Dajcie znać, co wy, prawda, co jest waszym daniem głównym wielkanocnym. Ustawcie Niklausowi kciuka do wierchu, bo jak nie, to wam nic nie przyniesa i najscum do szczewików. Dej żyć, proszę cię. Co ty godosz? Dziękuję wam pięknie za uwagę, moi kochani, w tej króciutkiej wrzutce. Życzę wam oczywiście błogosławionych, radosnych, szczęśliwych i spokojnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego i będziemy, jak się to po śląsku godo, in touch. Pa!